Opa. Uhuhu. Khedira. Ronaldo. Ja. Si! Mängu töö toimub. Sinu võimalus võtta sealt see karikas ära. Muidu võtan selle mina ära, kui sina sinna ei tule. Siis ainukesena hakkan seal skoorima mina. 3-0. Teen sinuga niimoodi, kui sa ei tule ja harjuta enne seda. Kui sul vähemalt julgust ei ole minu vastu mängida või mängida oma sõprade vastu, siis tule vähemalt vaata. Ela kaasa. Usu mind. See, mida sa seal hakkad kogema, jääb sulle väga pikaks ajaks meelde. Mitte juba ainult mängu elamuse pärast, vaid selle pärast, kes seal räägivad. Mis juttu seal saab olema? Comedy Estonia kutid, mina, tahad kellegagi pilti teha. Aga palun, aga ütleme nii, et see õhtu saab olema parim. Ära hakka kuhugi mujale minema. Ta post! Kui Ronaldo ei löö, siis löövad tema sõbrad. Paremalt äärelt vasakule äärele kokku värav. Olemas. Kõik oleneb siin, mis sul siin puldi peal toimub. Lõppude lõpuks võidab ikkagi parem mees, eks ole? Tule näita seda, kas sa oled parem. Barcelona teeb oma tiki-takat. Mis on sinu strateegia? Pikk pall ette, tiki-taka, vastu rünnakud või kauglöögid? Dybala, Ronaldo. Täpselt risti. Viimased minutid. Eks need viimased minutid olegi alati kõige tähtsamad. Ära jäta sina tulemast viimasele minutile mängu tööle. Eriti veel FIFA-le, sest kohad on siiski meil piiratud. Kõike mahu ära. Mahuvad ainult parimad, kiiremad ja tugevamad. Tule võta auhind ära, näita, et sina oled parim FIFAs. Nii võib juhtuda sinuga, kui sa ei harjuta enne mängu tööle tulemist. 5-0. Võib-olla isegi rohkem. Tule mängu tööle.